Адӕм ӕппӕтӕй арӕхдӕр цы хойрӕгтӕ ӕлхӕнынц, уыдоны номхыгъды ис ӕхсыр дӕр. Уӕлдайдӕр та сывӕллӕттӕ цы хӕдзӕртты ис, уыцы бинонтӕ. Ӕлхӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ нӕ республикӕйы конд ӕхсыр у бирӕ хуыздӕр ӕмӕ хӕрзаддӕр, фӕлӕ йӕ аргъ иуӕй-иу хатт йӕ былтӕй акӕлы. Ӕндӕр регионтӕй ласт ӕхсыр дуканиты тӕрхӕджытӕй тагъддӕр цӕмӕн ӕрбайсӕфы ӕмӕ цы уавӕры сты нӕ республикӕйы ӕхсыргуыстгӕнджытӕ, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Комсомольскӕйы хъӕуы цур фермӕйы хъомтӕ мӕймӕ 16 тоннӕйы ӕхсыр дӕттынц. Сты 70 сӕры. Дарынц сӕ иу бӕстыхайы, раздӕр дзы фыстӕ дардтой. Ныр стурвосы хицау тыхсы, бынат дзы бирӕ кӕй нӕй, уымӕй. Куыстытӕ ӕппӕт дӕр кӕны къухӕй. Уый та асламдӕр нӕ сысты. Уӕдӕ ахӕм уавӕрты фос дарын ӕнцон нӕу. Ӕппӕт уыдӕттӕ та фӕбӕрӕг вӕййынц ӕхсыры аргъыл дӕр. Фермеры бӕргӕ фӕндид куыстуат фестырдӕр кӕнын, фӕлӕ йӕм фаг фӕрӕзтӕ нӕй. Ӕхсырӕй цы ӕхца бакусы, уыдонӕй дӕр нӕ аххӕсдзӕн. Ардӕм хсылласӕг дӕр уӕ зивӕг кодта цӕуынмӕ. Тынг зивӕг. Асфальт уыди иуылдӕр раздробленный. Приход Битаров куы рбацыди, уӕд ӕй иуылдӕр цӕттӕ кодта, рывӕрдта, рпланӕй кодта мӕ. Стӕй нӕм телевизор дӕр нӕ куыста. Битаровӕй сарӕзта цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Стӕй ма нӕм клуб дӕр скодта, дом культуры махмӕ рагӕй нал уыди. Мӕ ма нӕм фермӕ фермӕй куы фӕкӕсит ацы хъуыддӕгтӕм, мӕнӕ хер. Фермӕйӕ ӕхсыр цы заводмӕ баласынц, уым хъаст кӕнынц. Суткӕмӕ дзы бакусынц ӕхсыры ӕртӕ тоннӕйы, сӕ хъомыс та фондз тоннӕйы у. Кусӕнгарз ӕгуыстӕй лӕууы. Цӕмӕй куыстуат йӕ бон цас у, афтӕ куса, уый тыххӕй хъӕуы бирӕ ӕхсыр. Республикӕйы уыйбӕрц нӕй. Цы ис, уый та зынаргъ у. Ӕхсыры куыстгӕнджытӕ фарста алыг кӕнынӕн фадат ссардтой. Хъӕууон хӕдзарады министрадимӕ бауынаффӕ кодтой ӕхсыры куыстгӕнджыты ассоциаци саразын. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, дуцгӕ хъомтӕ чи дары ӕмӕ ӕхсырыл чи бакусы, уыдонӕн ахӕм ӕмгуыстад ӕххуыс уыдзӕн. Хъуамӕ аргъыл фӕзына. Ацы ӕмбырдӕй мӕ ӕй фӕндыди, цӕмӕй мӕнӕ чидӕриддӕр ӕхсыры куыст кӕны, уыдон цӕмӕй бӕлвырд алкӕйдӕр кӕрӕдзи базонун, уыдон цӕмӕй мӕн базонуй, ӕхсыры куыст чи кӕны, ӕз уыдоны куыд базонун. Ай мӕ сӕйрагдӕр фарста уыди. Профилон министрады зӕгъынц, ӕхсыры куыстгӕнджыты къабазы уавӕр ассоциаци хъуамӕ сраст кӕна. Мӕнмӕ гӕсгӕ кӕрӕдзиимӕ ныхас кӕнгӕйӕ ӕнӕмӕнг истӕмӕ хъуамӕ ӕрцӕуӕм. Хъӕууон хӕдзарады министрад ӕмӕ республикӕйы хицауад ӕххуыс кӕндзысты дыууӕтӕн дӕр, фермертӕ ӕмӕ ӕхсыры куыстгӕнджытӕн, цӕмӕй ӕхсыры аргъ фӕасламдӕр уа. Ӕппӕт ацы лыстӕг хабӕрттӕ, чи зоны, ӕлхӕнджыты хъӕугӕ дӕр нӕ кӕнынц. Уыдонӕн сӕйрагдӕр у дуканимӕ ӕрбацӕугӕйӕ хъӕугӕ продукт ссарын ӕмӕ йӕ хӕрзхъӕддзинадыл ма дызӕрдыг кӕнын. Нырма уал бынӕттон куыстуӕтты продукци стӕм хатт ӕлхӕнынц. Биджелты Бертӕ, Джиоты Николас, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.